Tänä neljän pian tuhukun 14. päivänä Kosta Muksen keskusarkiivas da kirjastos osoitetaan Arvo Tuomisen tarhun hohtoinen Viena nimenen dokumentu filmu. Filmu sanelou Karjalan tulies da nyngäses aijas, turismas da tevollisuus, Karjalan kylis da rahvahas, kudu atsuvajah omua kodirandua. Filmas kerrotaan kansallisessa da suures ijän mollisessa voinaskin. Ensi kertoa filmu osoitetaan kansallinen epossu nyky aikaisen suomi-ugrilaisen moiman osannu Viinan Karjalan historian kautta nimisen konferenssien aikaa. Se pietää 13. Karjalan mua etnofestivaalin hantuzis. Siepa genroihes Viinan Karjalan historiak da Kalevala epossah nähti. Petroskoil tämä filmu osoitetaan 2. 12. päivä kevät kudu Karjalan kansallisessa teatras.